Pnawn da! Mae'n ddydd Iau yn yr Eisteddfod Genedlaethol a thema sesiynau heddiw yw Sbectol Haul Swank. Delwch y Clean, sy'n rwyf ti? Iawn, diolch. Heddiw diwrnod cyntaf ar y maes? Na, yr ail diwrnod ar y maes i fi. O'n i yma ddoe gyda Radio Cymru yn neud sesiwn gyda Met. A beth sy'n gwneud ti heddiw? Heddiw mae gyda fi sesiwn yn Caffi Maes fi, a wedyn sgwrs bach gyda rhywun o Arheledd Cynwal, a wedyn sesiwn bach ar bws ar waith ar daith. A bod yma oedd fi sesiwn ar Radio Cymru hefyd, so dwi'n mynd. Ti'n chwarae'n Caffi Maes fi cyn bo hyn, ond byd dati amser gael teimlo? Ie, gobeithio. Ond dim ond ti sydd yn y band efo'n hyn. Ti'n teithio gyda band ers faint? Wel, 8-9 mis rhywbeth yna. Achos artist yn ugol o ti? Ie, Beth mae wedi bod fel gallu newid fel la? Ti'n cael o ran y cerddoriaeth wedi bod yn well yn wahanol? Lot yn well, fi'n meddwl. Fi'n cael lot mwy o hwyl gyda'r band. Mae wedi bod yn profiad, hollol wahanol, ond profiad diddorol a dwi'n meddwl mae'r cneuon wedi gwella. A mae jyst Ond fe ti sy'n dal o'r braidd y band? Ie, fi sy'n sgwennu popeth, ond mae'r band wedyn jyst yn adio beth nhw eisiau gyda Canitar y pennau? Na. Beth o ran y pethau ymarferol wedyn, achos ti'n bod yn teithio gyda'r band yma? Os yw'n pethau diddorol, achos fi'n siŵr mae teithio'r band o hun, ddim yn teimlo yn teithio. Na. Dim wedi bod fel gyda'r band nawr? Rockstars fel yna. Rockstars? Na, ni wedi teithio lot yn ddiweddar, actually. Achos wnaethon ni Truck Festival, Focus Wales, Rain Ffestiniog, wnaethon ni chwarae DH Fest, wnaethon ni chwarae Young Farmers Village. Good? Really good, yeah. Llwyfan enfawr yma? Ie, mae fel 6,000 rhywbeth capacity, so oedd yn profiad gwych. So, a ni newydd gwneud gig gyda Only Men Aloud hefyd yn Penrhyn Castle. So, ni wedi gwneud gymaint o pethau wahanol. Mae wedi bod yn nuts ers i gorwelion dechrau. Ond fi'n gweld, ond mae hwnna'n gig eitha odd i fi wedi gyda Only Men Aloud, achos mae'r sign di eitha unigryw fel rhyw singer-songwriter gyda'r band nawr, eitha anthem i gyda. Os ni mwy o bethau i edrych mlaen yn cael ei rhyddhau? Wel, mae sengl fi y dyfnder Riverbed yn Saesneg. Mae hwnna'n cael ei rhyddhau gweithio nawr mis nesaf gyda fideo, so look out. Dwi'n edrych ymlaen at hwnna, achos mae wedi bod yn mor brysur gyda gigio. Dwi heb wedi allu rhyddhau yn bit, so dwi'n edrych ymlaen. A ti'n bach o special case i ddyn gyda'r band hyn i ddweud siarad â, achos ti'n artist yn canu Gymraeg ac yn Saesneg yn eitha hafal? Wel, i ddweud y gwir, mwy yn Saesneg nag yn y Gymraeg. Pan nes i dechrau, o'n i yn y brifysgol yn surrounded yn peth Cymraeg, o'n i'n jyst yn naturiol yn sgwennu yn Cymraeg. Ond dwi'n sgwennu mwy yn Saesneg nawr, achos mae'r situation yna wedi newid. Ond hoffwn i sgwennu mwy yn Cymraeg yn bendant. Ti'n dwywaith y cyfle wedyn? Ie, yn union. A dyna beth wedi tyfu lan fel yn siarad Saesneg a Cymraeg. Wel, gwych. Felly, sengl newydd allan, mis nesaf? Ie, mis nesaf. You're first. Delwch y Clean, diolch yn fawr. Ni'n mynd i gael can bach ti nawr. Helo, enw fi yw Delwch y Clean. Dyma ffair bach fi. Dyma tad yma. Tad yma ar ysbryd glad yn cwydro lawr y dref. Roedd y dad yn fawr i'r ysbryd glad a'r fab yn dad yn lef. Dwad oedd yn dawel o'r fferi i gadw'n bryd o fe. Gwrandau saf y gaid trafwyno
gair yn wir o beth. Dwi'n hedfan ar y wyn. Dwi'n hedfan uwch y byd. Dwi'n hedfan ar y wyn. Dwi'n hedfan uwch y Tad yma ar ysbryd glân yn crwydro lawr I dref. Roedd y tad yn fawr i'r ysbryd glân a'r fab yn dal o neb. Gwrandais ar y gair tragwyddol, y gair yn wir o beth. Dwi'n hedfan ar y wyn. Dwi'n hedfan uwch y byd. Dwi'n hedfan ar y wyn. Dwi'n hedfan uwch y byd. Yes!